I'll start with a question in English, Kaya. Can you please talk us through your match and how you were feeling on the court today? I was feeling good on the court. I think it was a really tight match. I think she served really good today. Or I didn't return it good enough, I don't know which one. But yeah, it was a tight match and I felt good. Great, okay. And we'll move to questions. And we'll move. That doesn't usually happen. We'll take questions from online now, though. The first question, Gunnar, go ahead. Kaia, palju õnne. Võta see mäng palun eesti keeles kokku, millega sa enda poolt rahule jäid ja millega võib-olla mitte. Sa ütlesid, et võib-olla oleks võinud paremini tõrjuda, aga noh, tegelikult võit on ikkagi võit, et ei saa ju midagi siin kritiseerida, aga räägi ette mängust. Tere, jah. Esimeses setis ma sain suht kiirelt breigi kätte kohe, siis ta minu arust ei servinud veel nii hästi ja ma suutsin oma servi hoida esimeses ja teises oli ilmselt breike rohkem, aga mulle tundus jah, et tema nagu oma servil nägi vähem vaeva ja mina oma servidega pidin rohkem vaeva nägema, aga ma ei lasnud sellest ennast eriti heidutada, et ma lihtsalt mängisin nii hästi, kui ma suudan ja proovisin nii hästi tõrjuda ka, kui ma sain ja kui ta mul lasi. Mul tõesti vahepeal tundus, et ta servis üli hästi. Please raise your hand to ask a question. Okay, we have one from Marja. Please go ahead. Palju õnne minu poolt ka. Mis sulle endale tundub, mis selle mängu lõpuks siis sinu kasuks kallutas? No jah, tasavägine mäng oli, ma ei ole isegi statistikat näinud, et ma ei tea, kuidas ma selle teise seti suutsin võita, et esimeses määras see, et ma sain paremini tõrjutud ja sain breigi kohe kätte ja suutsin oma servi hoida, aga üldiselt kui tagajoone mänguks läks, siis ma tundsin ennast väga hästi, et ilmselt jah, mul oli natuke rohkem õnne või mängisin tähtsatel hetkedel paremini, et rohkem ma oskagi öelda, kuidas ma nüüd jõuga ma seda ilmselt enda poole ei kallutanud. Okay, another question from Gunnar. Please go ahead. Sul oli vist kokku kaks vaba päeva. Kuidas need kasutusid tulid ja kuidas sa need kasutusid? Ma arvan, et esimene vaba päev tuli hästi kasuks. Et mitu mängu sain järjest mängida, aga siis teine mäng juba, mõtlesin, et oleks võinud võistlust mängida, et tavaliselt kahte vaba päeva nagu võistlustel ei juhtu. Aga tundub, et mõjus siiski hästi. Marja, please go ahead. See on sul esimene finaal ligi 8-aastase vaheaja järel, et milliste tunnete või mõtetega sa sellele matšile vastu lähed? No mul on hea meel olla finaalis, loomulikult, et nii suurel turniiril pole ammu olnud, aga et on nagu uus mäng, et ma ei usu, et ma nüüd et seda kuidagi teistmoodi võtan kui neid teisi mänge, mis ma siin mänginud olen, et mäng on mäng. Okay, Gunnar, please go ahead. Ma küsin siis kohe kaks küsimust ära, et mis sa arvad nendest nii paljudest loobumisvõitudest, mis on siin kolme turniire peale antud, päris palju walkoverid on ja mida sa arvad oma esimesest Austraalia Openi vastasest Sevastovast? Ilmselt sellepärast, et me kõik üks päev ei saanud mängida, siis see nagu mõjutas seda otsust ilmselt, et miks nii palju loobumisi tuli, et vaheltult enne seda nagu tähtsaid turniire oleks muidu liiga palju mänge saanud võibolla osade jaoks ja noh, kõik ei taha nii palju mängida. Ma ei tea, mis põhjus oli, võibolla ka vigastus, et ma ei ole olnud kursis, et mille pärast nagu loobuti. Aga esimese ringi vastane, ma olen taga mänginud alles hiljuti,
et raske mängu mängisin temaga, et ebamugav on ta. Aga see on teisipäeval, et praegu veel ei ole selle peale mõelnud. Okay, any more questions for Kaia? Okay, thanks very much everyone. We'll finish there. Edu finaaliks. Aitäh. Thanks very much, Kaia. Okay, thank you.